Kwezi watukufu. Haina mahala ni pvahikayao nde mdjihundrao. Iyo apvasa nde ahundra mba wakati pvanu. Tsono kaka iri nifanye mna direct wo ipvanu. Nidjuze information ba ngapvo ndrabo na ibwata shindji shilawao. Amwenge yapvo tsidjo mmeya ni ho utukufu wahanyu. E udjo shinda ya risaidie, ripartage ba ngapvo message muhimu, ngapvo wandru watsambazao ndrabo harumwa ndrongoo, amwenge yapvo tsiono uka ngiyo muhimu. Tsidjo mmeya ni ho utukufu wahanyu. Shukrani ya Ustaz Yusuf Ibn Marab. Tsidjo mmeya ni haina mndru ulo na mndru yapvo, kangena mba nafasi yapvo, yapvehe e message yinu, ho utukufu wahanyu. Seconde. 30 secondes basi, kengapvo mtukufu harumwa nyinyi udjo rajaan ya partager emna video woyi nantsoni mfanye, kanga mina ndrongoo za muhimu nakandza ri nimdjulizeni zo watukufu, utukufu wahanyu, mwanama Yazid Azda Ajida. Na reyandise wadjodo udjangu wadjodo ridunga iyo. Eza habari salimina, tsika amtrendezoni yonese ya uka apvo wandru wandzo watriye msadjadja, hau wamenye le bundjilio la Ashirafi. Yapvo wandru wao ngamdjo kandza niwarongoze, o wandru wandzo wamenye le bundjilio la Ashirafi. Ya uka kalitsufanyiwa na utowa rumeur za ndrabo. Ele bundjilio ngelidjo fanyiwa le 26 avril, yaho mwezi unu bi idhnillahi lkarim. Ngamdjo kauzeleza, msamono baadhwi ya izo. Ya pvili, ngapvo wandru wandzo wadjirende pvantara pvanu, e mafundi watru, wo urisomesa mo likoli. Basi, wo usomesa hata ho mwisizoni, yo udja examen idja, e masuala ya uzisiwa, haina mndru adjibu e namna yandzao. Namkera dheke mndru afanya video pvanu. Mndru hamba ndrongoo. Mndru ngwandzo yadjibu video. Mndru yadazi yaishiliye ndo yaredjeze video, kado zindji nge yadjiyambe ngudjibu. Mndru atsuishiya video kadjaeleweza hambwa, au kadjaishiya ndo. Yandze ikadja ngudjibu na ma réponse baba numisiri, ya, le droit de réponse tsa. Ma droit de réponse. Mndru nadazi yaishiye, au emba iza ndrongoo mndru yazisoma. Yadje yambe, yazeleze kazi somo, haelewa, hahundru ze examen. Hau, ba iza ndrongoo pvoko ngu amini uka za ndrongoo zinu ngamzidjuo. Sha mndru atsidje yaishiya ndrongoo, yatsuzisoma, yatsouzelewa ndro, haishiya zambwa, katswenda yatunda, katswenda uzisa, ebaleze mbi yadjambe ngudjo yadjibu, au ngudjo yaonese fikira za, ya ndrongoo pvoko katsudjuwa zila zinada. Bidi. Babu mndru kotsuka mtsazinga manyihe ya djitanu ma problème. Inu yidja harumwa e sujet yahe mwanamshe wahatru Kismat. Mwanamshe woyi, ndjamvumbuwa ya ukana, ngedja Samra, hau ngedja ola tsidjimali haya dunge nda hezi za habari na ndopvi. Ndjamfanisa naye. Apvo nge mwanama Zainudini, eke ngapvo baba hanu yapvo, itsegelea pvanu ushile video yinu, ba udjuwa ngofanya video uka droit de réponse ya fundi Fahardini, Kismat dja udja, kwa ntsomi neke wala ushiya ndo za hambwa, au yelewa. Eza inga pvo ndzima pvo ulo niyo. Suwa kudja ishiya ndo za hambwa, suwa kudja elewe za hambwa. Eza pvili ila ndrongoo za dini, izo namba opvala. Yapvo udjuka udja djibu na kena raison za dini, zahe Qur'ani ya mndru yaona mbi, zidjiriyo. Hasove mwanamshe woyi, izo ngamdjuka uzidja ba izo ketsi muhimu. Sa tsamba eri fikira yahangu, nizo usilamu warambiya. Apvo pvande uwo izo sa zihisa. Haya. Ya bakida. E yadunga yapvo, o wandru wa continue, o widzi. O wandru wafao, ngapvo wandru pvoko kwatsina haja no wandru wahafa, sha watsodjuha wazulu ngwandzo mali, na utelefoni, na masahiri, ya ukana, apvo apvasa ngaridjo uhiba, apvo apvasa ngaridjo urenga djau. Eke wa continue, o wandru wadjuha, waona wandru wafiwa. Mndru nguko mwade, mndru katsina haja ne maiti ila, hata e maiti ila ifu yende idzihwa. Haina mndru yende apvuwa mabandi na mahindri ni wadjuwa mbe kana wende mndru mahangu, waka mndru mshe hangu, woka djanda ni rantsi, woka djanda fanya djau. Hawidzi, na twabiya mbi pvoko ketsi ya lazimu. Apvo ngo wandru wao ngedjuka ulazimu ri wadjibu pvanu. Ba o ushenzi uwo u continue. Ngwendao e dhuluma, no msadjadja ne ze ndrongoo izo piya zi continue ngezendao. Ngedjo lazimu ridjibu wandru wao, waelewe. Be ze famiyi zahatru ne midji yahatru ne miraya yahatru, wandru warende ha wedzi, wandru warende ha madhwalimu. Hauka mndru kotsuka na mwananya hawo wambuliya hafu, hau mdzadze hawo, mbaba hawo, hau mdrumme hawo, mdrumshe hawo. Sha hata djo ufa, wandru warudi waredjeyi, ngwandzo wende warithi, ngwandzo wende wahibe, ni mndru ni ngwandzo yashendjele dzina, uwo mwanama, pvala miandani kadjau, pvala tsika umwiya djau. Basi, sha kapvatsi ulo na tamba ubinadamu, kapvatsi ureleyo, ndrongoo za dhulumu. Nde namna iyo tsena omalahoni. Omalahoni wandru ngwanyisiziwa, wena mndru anikwe haki yahe. Sha ngapvo wandru pvoko, eni utswe yapvo, ngwatsu ngwandza wamuwe yafe yatsiredjeyi. Eze ndrongoo izo zontsi piya zitsambaliya. Zitsambaliya kapvatsi mndru ukubali mbapvi Mnyezi Mungu yamnika. Sha mndru ngwandzo yangamize mwananya, yarudi yarenge reshahe, resito shahahe, yo twabiya pvoko kedja lazimu. Wandru ngwahama tsi maisilamu, na pvo karitsuko udjikaza uka si maisilamu. Upande wo tsikandza niyeleze ndrongoo, eni mndru wikaya unge na fikira hama ndizo. Sha pvo narile tawakali Mnyezi Mungu, riwonese, sha tsongeza nifanyao direct inu apvasa. Ngammeyo haina mndru ulo Komori. Wono uke ntsi ngendo nayi. Haina mndru ulo Komori wono uke ntsi ngendo nayi. Wao ndo wangamiziwao, wao ndo waulwa wao, ngwadjo udjuwa eni ulo na compte fantôme, ya partage, ya publie eze message rizifanyao zinu, hauka pvanu, sisi ngasi hunu no wazungu wanu. Nyi nde mkozao, nyi nde mduzuhao, nyi nde mhundrao na una taabu. Yapvo nge lazimu iyo. Haina wakati mdjo uhisi ya ukana ngapvo dhulma, na mfikiri namna mdjo ufanya, msaidiye wandru walo manga, wahundro mba indru wali, wahundro mwenje, wahundro madji. Wahozwa uninyi. Hata walo prêt, wake kwadja Komori ha sababu ndanyi. Nge lazimu iyo mkena irumbi. Nge lazimu mkena irumbi ya uka wanu ngapvo wandru wahundro mba indru wali. Ngapvo wandru wahundro madji wanu. Ngapvo wandru wikayao, wahundro mba iza ndrongoo wazandzao. Wadjitole ya fidiya hata kwana kaudjuwa udja pvo ntsi dju pvanu. Ha sababu ndasi. Yapvo wandru wa mada wao, ke ngwafanya ndrongoo na ndo wa encourager. Sha, mtsifanye djo washenzi walo iho. Rambao wakena madji, wake mwenje, wake msomo, wake unono. Warudi waka wado wamba nge kamdja, nge kamdja, nge kamdja. Kakweli. Yongu tsona wana haramu, wao tsi wana, izo tsi ziumbe izo. Ha, nga harumwa ntsi kutsina mba indru wahala, kutsina madji, kutsina mwenje, kutsina msomo. Kutsina unono, ngapvo mndru ulo harumwa ntsi ndro adji. Ngundro mba indru hali, ngundro madji hanu, ngundro ina mba indru yandzao. Adja nguda idio uka utsi ulwa, wa utsi tolwa hazini, utsi fungwa. Halafu ngodjo ulwa amba kana nge kakweli ntso hunu, kutsona kapvo, kutsona kapvo mshenzi. Tsi mwanadamu ulo na roho, mndru djo ambilana nayi. Na pvo nga harumwa ze tabu. Mtsongeza ukana karina kaudjuwa udja iho, ha sababu nda uri mda ili yaoni pvo mwaulwa, wa mwafungwa, mwatolwa mhazini. Yanu madjindri, yanu madjindri yanu. Yanu masera. Yanu masera. Sha kapvatsi mwanadamu yadjukana ngena akili, halafu mndru amba kana rifahari, haina kataru ngwatsu amba linda, nge apvo ndzo ke mndru mwendza akili. Wo mndru ulo harumwa ntsi wono uka kutsina madji, kutsina mwenje, kutsina lapitali, kutsina msomo, kutsina unono. Fahari nge Farantsa. Ngundro madji, ngu haele, ngundro mba indru hali, ngundro waida mba indru yandzao. Sha djitole ya fidiya nguda iyo hata katsudjuwa udja pvo ntsi dju, hatsi djo ulwa hafu. Ha sababu nda yapvo usome na haramu wo pvahekana na, pvahekana ufanya izo yadjo kandza pvo ntsi dju pvanu. Halafu kutsu amba marahaba mendji, ba tsa udji sacrifier ha sababu nda sirifao. Na we mahala uliyo ke ngwa mwado ngundro lopitali ngundro shao. Sha ngurudi ukentsi boda ba ulo amba nge ntso uneka kweli na mtsaka iho. Nge tsena ukana washenzi. Watse udjuwa hata izo wamba urantsi. Wenge masera na madjini hama nda yao. Ya uka tsu vumbulu. Sha tsika udja wanu ndjeni lahe pvanu. Ya ukana. Ngari wana wana Azali. No washenzi. Waangamiza we ntsi yahatru. Nama ngarifanya bundjiliyo. Mze wahangu adjitowa fidiya. Mze Ashirafi hamba ngufanya bundjiliyo. Yatsahwa no watukufu walo Marseille, ya uka, eza bari wafanya pvwari utso udja Marseille, na unde mahalo wa Komori wendji waliyo. Rikubali ze ndrongoo izo. Rikubali ze ndrongoo izo. Halafu ngapvo wandru, wandzo wambe kana le bundjiliyo lipvulwa, le bundjiliyo kelina kaukaya, le bundjiliyo dja, wandzo wamenye, wandzo waranganye. Ngaruwambiyao pvanu ya ukana ele bundjiliyo bo wa Komori. D'ailleurs, tsimwonesani pvanu. Usiku wa djana ripartage ndrongoo za ukana, bi idhnillah, ele bundjiliyo ngelidjo ufanyishiha, o wandru waono publication raitiya pvanu usiku wa djana, yahusu o mdji wa Marseille piya, wa affiché, watukufu. O mdji wa Marseille wa affiché mafoto piya yahusuyo e mze Raisi Ashirafi Said Hashim, ya uka usiku wa maudu ngudjoka iho Marseille, owandru waone ze ndrongoo ya zafishe zontsi pia. Hayizo yapvo ngarimwambiyao ni pvanu ho utukufu wahanyu. Mafoto yanu tsanu pvanu, miyaono nyontsi pia. Harumwa omdji wa Marseille pvo ya partagewa. Mafoto hayina pvahanu wandru wadjo urema, harumwa endini ya Marseille. Hayina mndru udjo enda pvahanu Marseille, ngudjo ona uka mafoto ya mze Ashirafi yakaziwa harumwa mahalani hwindji rorondro. Ili wonesa uka ndizo ele budjiliyo ngelidjo ufanyiwa, watukufu. Mndru atsidjo ishiya mndru. Mndru atsidjo ishiya mndru wa Azali yadjitsatsaza au n'importe qui. Hadja ngwambo ndrongoo za cinéma pvanu, za ukana ele budjiliyo ngelifanyiwao. Sa izo pia. Udjo angalia compte yahangu. Mafoto yao pia yatsambaziwa Marseille, ya uka Ashirafi ngudjo yafanya ele budjiliyo. Ele budjiliyo ngelidjo ufanyiwa Marseille, pvatsina hata problème. Mafoto tsa ya mwono, hayina pvahanu. Mahalani hao mdji wa Marseille, mafoto yao pia kazi. Ngamwonao, bo watukufu. Yapvo, watsike mndru tsena udjokana harara. Ngamdjibu suala la pvili. Apvo wandru wauzisao ya uka, epvanu yambilwa Marseille ndo pvikole budjiliyo ngilo. Eyambilwa Marseille uka ndo pvile budjiliyo ngilo. Ewandzo yadjo budjiliyo ni nadje utswandza na tsidje. Ezahe mndru pvo ikayao ngaridjo udjuwa. Hamwambo pvanu mimi. Mndru pvoko, mndru na assume, ba mimi, izo nikohamba pvanu mimi no assume, mimi tsi ndo ritse dingoni. Emndru udjo fanya yadjitsatsaze, yambe ngwandzo ya saboter le budjiliyo linu. Eka we tsi mndru wa Azali yadjipvenua, ridjuwa uka ngarwano nao. Sha we mndru yamba nge ndasi, ngudjitsatsaze yandzi yamenye le budjiliyo linu. Na hime yadjadjeleze harumwa wa Komori. Hayina mndru udjo djitsatsaza, hamba nge ndasi, hadjitsatsaza ili yalimenyelele le budjiliyo lahatru. Na kena wandru na média za ndrabo izo yadje yadjidayiliye, ba wa Komori ngwadjo udjuwa, hayina mndru yandzo ya saboter le budjiliyo linu. Le budjiliyo, owalo Marseille wazidjuwa, mndru mdzima ngudjo wambilwa yaparo wananya yawambiye. Eke yaparo wambilwa, nguwandzo yadje nadje. Eke katsutsaha yadje na tsidje. Ele budjiliyo, randzi usiku ralifanya, ngapvo wamba nge ibidi lifanywa Marseille. Hauka ndrongoo za shikomori, il faut zifanyiwa Marseille tsena quand même. Inde capitale Paris, sha Marseille yo nde mahala pvoko wa Komori ngwa wendji. Yo namna wandru wambao. Apvo rikandza rambe hindri. Owandru wanongonao, watsatsayao, wandzo wa saboter le budjiliyo linu. Mndru nake dhwamana yadje yadjeleze pvanu eka zidja. Mndru nake dhwamana yadje yadjeleze. Wa Komori ngwadjo mdjuwa. Basi si karidja laha urudi pvanu, wala si karina usitiri mndru. Yandzo yaritiye harumwa mashaka, yaritiye dans la merde. Entsi yahatru irora, entsi yahatru yangamia, entsi yahatru ile shambani. Ridjitole yadje riwane ne mna haramu woyi, eze twabiya zirendao. Apvo nge yapvo sisi, karitsi harumwa bêtise, karitsuteza, karitsutsabuha, ndasi na wandru pvanu. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni, hamwando. Mndru yadjuwe ya ukana, eka karidjafa, le 26, ngaridjo fanya le budjiliyo lahatru. Eka mndru ngwandzo na paro wandru wadje. Na paro wadzadze wahe, na paro wananya, mndru na paro wandzani wahe, ya uka hakika, entsi irora. Entsi irora, entsi yangamia. Hayina mndru nadje yasaidiye embapvi yadjo ushinda. No ili rikombowe entsi yahatru. No ili riyauniye entsi yahatru. Sha mndru pvoko ngudjo rantsi. Eze ndrongoo zontsi piya, yadje yadjwambiye, ari pvala lipvulwa, ari pvala le budjiliyo kelidjapvulwa, bahi katsi mndru wangu djo. Le budjiliyo kelidjapvulwa, ngapvo wandru wamdjoka Azali, neze mbwa zahahe ngudjo zipvuwa, wandzo wa saboter le budjiliyo. Hayina usiku ngwawo iho ngwatsuko fanya mabudjiliyo. Nyinyi mwamba ngamwanao nezi ya kishenzi yinu. Hata utsuwambia wandru kana namdjuwe ze parti zahanyu mwando budjiliyoni ha Ashirafi. Mwamba mtsanganya, mwamba nganyina roko, nganyina mahindrini. Nge pvanu ro hamada zinu zidja, namfanye mabudjiliyo mwambe kana, namwende ba pvanu si rilo hunu. Azali arikakiya, arinyaliya. Apvo nyi mlo manga. Namdjuwe mdise, namdjuwe mwaniliye ntsi. Basi isi, ndizo mngwandzao. Yo nde izo rakaulinda nanyi, mzifanye. Ndo hamba sisi risarangamiya kayiri, nyi mlo iho, mdjuwe mremba ndazi, ba ezo ndrongoo kezi tsi nyangu. Basi, yo nde twalabu sisi rakandza rimeni. Apvo nge ngamthibitisho niredjeze ya ukana wadzadze hangu, wababa hangu, wanashe hangu, Wananya wandzani, ngari mredjezao nirimwambiyeni ya ukana ele bundjiliyo ngelidjoka emfumbili, tarehi 23 yaho mwezi wa avril rilo nuwo unu, omdjini Marseille, harumwa esalle ya Mshangama, iliyo harumwa e 91 93 boulevard Casanova, 13014 Marseille. Randzi fukare, wandru ngwadjo wandisa ndjiya sana ne randise le bundjiliyo ilo. Mnyezi Mungu yadjaanlie linde le bundjiliyo la mwiso. Hau Mnyezi Mungu yarangamize Azali, ndaye ne mafudjari yanu, kabla hele bundjiliyo. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Apvo nge apvo mndru atsishiye mwanadamu yadjambilwa ni shetwani, yadjambi kana rele bundjiliyo keditse, le bundjiliyo kelina kaukaya, hari pvanu asira famba katsuhenda, hari pvanu djau djau. Waudu wanafiki. Udjo tambe le bundjiliyo kelitsi wo mnafiki na utundo kana, hambi yanu. Hambi yanu, ele bundjiliyo ngidjo. Wo ndo upande rakandza rimwambiyeni. O, alhamdulillah, wa shukru lillah, o wadzadze hangu. E mwanama Ba Hasani, Mnyezi Mungu yadjo humtukuza. Mdjomba hangu, mdjomba Athumani Benali, yalawa harumwa omdji mtukufu wa Bandamadji la Domba. Wo mdjomba shujaa wa twaniya. Wo nde mndru yafanya hazi ya kipvandwa mwana yinu, Mnyezi Mungu yadjo mlipvanu. E mwanama Ba Hasani. Hamfini hano nondo. Apvo ngamparo e mwanama Hashimu, e mwanama Farahani, o Misa Mihuli, e mwanama, haina mndru wekaya ngono kaza lingura ndo nayi. Kuyelewa ya ukana eze hazi za Muoni, izo ngezifanywao Muoni, sha hata ze média, hata ukaritsanganyihe piya, rilaani emshenzi weyi, izo ndrongoo pvoko ngizo muhimu watukufu. Izo ndizo nakandza nishele nimwambiyeni. Ngamdjiyo basi djuwa pvo tasitsa niswere wa ze video, uka Zainu Dini, mwanashe wangu Zainu, ho ntsaweni, ngudjibu droit de réponse. Pvanu mi tsilofanya ma droit de réponse, mimi tsindjiya pvanu, wona rambuwa ukale daba lila, le bwidzi lila, lidja lamba ngelidjoka upvwa miwani, ngelidjoka ufinalize. Wakomori warende hama kawakibu, warende hama nyamba, kwatsudjuwa izo wambao. Kwadjamba ukana habo mze. Ha, epvanu ritsofanya tiriko, pvo wafungwa rifanya djau, djau, rifanya djau. Wotsusubuti djorongoa Wakomori wambe ukana eke upvoze miwani yapvo Azali hau, ndo siku Azali yadjoka ufa, ndo siku yadjoka upvoze miwani. Ile epvanu ngofanyo bêtise, pvanu wonga o sérieux pva. Kapvatsi Mkomori yasubuti yazamba. Sha harudi hakantsi ya madirisha, apvo kwahelele ya mapolitiki pvoko kairiba yana. Waudu wa mwe do, waudu ya waende sawa. Ne mapolitiki walo Komori. Ana rifanye le bundjiliyo apvasa na ritsifanya. Apvanu tsifungwa, apvanu tsiulwa, watsiobwa zemba funga mnya ukodjo la nyikudu, nga mnya ukodjo la veri, nga mnya ukodjo la zambarau. Pvanu tsitola djau, wawamba ngwandzo waniuwe na mtuliliye, tsi hali apva mdjo mwambiyani, tsifanya shiyo, tsa shinu, tsifanya djau. Atsi kantsa, tse, atse, atse, atse. Hilo Wakomori hata ne mapolitiki katsidja taka. Halafu leo lini wambe kana rantsi baba nurile mwanawe. Rantsi bari le mwanawe. Ndeze selili ne upvwa miwani na ufinalize na ende. Taudeza. Wakomori wao piya walo pvanu warauwa, ono wamba djau djau kapvatsi mndru yasubuti na wandru wakawingwa mwendo apvo. Ha, aninga mwana mwana, ndo amba usiku ndjo upvoze miwani ndo siku Azali yadjoka ufa. Ba emadjindru yanu piya. Emadjindru yanu piya, ngamredjezo kado araru. Emadjindru yanu piya, kapvatsi mndru yashinda yaelewa, au yasubuti yaligabili, yamkana, utoka pvanu djindru, udaba, pvanu wotwerwa mapesa, pvanu wamba ngodjoka ufinalize, pvanu wamba ngodjoka upvwa miwani, pvanu wamba ngawe na selwili, pvanu wamba tsi hale pvanu, pvanu wamba na mtuliliye, ba tsifanya shiyo, na mtuliliye, ba na mtsuka ufanya djau. Kapvatsi mndru yasubuti yarongoze. Eka msisimise ndje izo zahani. Tsilindja zibani, tsilila zapvo, tsili kauangaliwa ni 800 na 900 na 1000 personnes, iyo apvasa ngela angaliwao ni 90, 600 personnes, wakati 200. Eka ubeide yadja ngwa bomba iza ndrongoo za muhimu yapvo. Sha wandru rambuwa ya ukana, inu sinema piya. Tsilila zapvo ntsi yapvo, lika uyere wa 1000 euros na wala 200 euros, re, bo, bo, djau, djau. Apvasa keli tsu euro wa hindru, lidjuwa muri surume. Ele bundjiliyo ngelidjo ufanyiwa. Apvo nyinyi zahanyu na mure mabaki. Apvo nge bo Zainu ho ntsaweni. Eke mndru ngudjo pvanu ya merongo ngandzo baza ndrongoo mndru azidjuwao. Mwanashe wangu. Apvo ngamrongozo taratibu ba uniste. Ngamrongozo taratibu ba uniste. Sha tsi kandza niwambiye ukana. Pvanu zinu ngwenda kambi ya kisimati zinu. Mwanamshe hatru mbangwa woyi. Zindrongoo za dini za maalumati ya ukana eka uwona ndrongoo mbi nge bidi yo uzizi. Au zi utambishi. Au uzambe. Ngamu imagine uka ina mndru atsudaza pvanu, ngapvo ulo mwade na mdjarifanye kanoti. A Fatima, ngapvo ulo mwade na mdjarifanye kanoti. A ngapvo tsola re maula, ngapvo ulo mwade. Apvo Facebook ni udjondja Facebook tsodjona wahalo kanoti. Sha pvo mndru yarongowa oya, ona ukazi no izo mbi, ni ona ukazi ntsi ndjema, ngamikiasi ukani zambe. Apvo nge, izo Mnyezi Mungu nde yahamba, e amru bil maruf wa nahyu anil munkar. Eza inu ngo bale mbiyo tu wambe ukana. Fundi Fahari utsifanyise kisimati na Samra. Ndo biyo wafanyisa kisimati na Samra, Abu Said. Pvanu ushiya ndo zahambwa, au pvala utsukandza udje ufanye video, ba pvanu ngapvo wandru wendji wakati utwa Fara rongowa, na mdjibu ba Fara kanidjibu ya mwa djomba, le foto langu ldjo rengwa likazwa naye, yakazwa tso iwe ingu djibu droit de réponse. Zayi. Zile kwenda zamba zila ina mndru mwendza akili, ina mndru ya pvira shioni nguyelewa ya ukana. Fatima Mze Said adjodjuwa udaza. Zetwina adjodjuwa udaza. Za Sharifa adjodjuwa, wandru piya wadjodjuwa udaza. Hayina usiku mndru adjo shiya ngapvo mndru moho, au mwandzani wahe ya parwa, yambe kana, na mdjali tsangela ngale mndru kadha, kadha, kadha. No wandru wadjuha. Ngari wanao. Kena ukiri. Ritsodaza, waulwa wandru 10, au wandru 20 ngwa wawade. Wake mdzima ya subuti ya djana mbiye ni wandru. Yole bargona hamba basi. Ya ukayi mwanamshe wewe, uonao ndrongo zilo mbi. Yapvo nge lazimi wa utsuwambe ukana, tsi haki, wanasho mabani hatru ngwa rondo na yi. Fanya dja Sabiki. Fanya dja Fatima Mze Said. Fanya dja Fatima Usufi. Fanya dja Sania. Owananyuho, umtsanganyihe usikiniye, owananyuho mwaniliyo na nanyi. Mwaniliyo na omahanyu wa ulwa wahafa. Mwaniliyo na nanyi. Nge pvanu ngamandzo eke simati yake kavungula bari, ulo karumwa rezo, pvanu uno fanya djao. Pvanu kadja lapviziwa, ngamlapvizi. Sha tsi mwambiya ukana, owananyuho wa ulwa wafu, owasa wafungwa, ngawe harumwa ze rezo ikabidi usaidiye, owananyuho, wambe kana, Hamadi pvanu nge djiriyo na, epvanu mabani yangu watsuko tola muhazini, djimete place ya wala walo hula. Sha ritsi imeta usiku ndzima ngapvo mdzima, djeri fanye kanyo tsi basi. Yapvo yeye, ye wa uyelewa ukana, ayizo kweli, eye ilimu yahangu, he namna niko udjibaliya, ntsi, e namna entsi yahangu iliyo, e namna wanaume hangu wa ulwa wahafa, e namna wanashe mabani hangu watolwa muhazini, e namna warendwa watsungo urendwa tsi hindru watsungo utafanya omo biro. Anga mdjo ufanya mna video wa domi, ndjamba ya ndjaru mwa parti, ba mi ntsaru mwa parti. Ndjamba ya ndjaru mwa parti, ba tsi ono mala ba tsala. Pvanu ngo ularu mwa politiki, kutsa ndjaru mwa politiki, mi ntsaru mwa parti. Sha ngapvo ubinadamu, tsina udjuwa udja harumwa rezo wakati pvo kwentsi inu wandru watsuko ulwa wahifa no ufungwa. Mwananyuho mwana hikima ulwa wahafu, kapvatsa fanywa mahakama. E mwananyuho. E mwana hahu Faina aulwa wahafu, kapvatsa fanywa mahakama. Yapvo tsi kahamba ukana, ufanya e kanyoti, wandru wadjo renge riyali yende yangale mwana uwo yapvone, hau yafe, ngudo udju. Muna mbe unoni. Ahlan wa sahlan, sha, mndru Hamada we, wo utsodja Samra, utsodja Tijimali, ha utsodja ndopvihi, kayiri, wakati undjiye upande utima, hayina mndru mwendza akili, awu hayina mndru wa kweli, nguangariyo zembi, awu angariya zendjema. Nguwanono ufudjari, au ngawe harumwa ufudjari, ngawe radhi, eka kutsi radhi yapvo nguwanono. Iyo ndiyo sisi rahamba basi. Yapvo mndru atsi yadjanga ndziya djuwe na santima, ba ngudo one mwanamshe wa Facebook. Mndru kona udjo ufanyisa kismata na ndopvi na ndopvi kismata. Epvanu kismata wewe, mwanadamu Hamada si. Wewe mwanamshe ama mwana hikima ya ulwa. Wewe mwanamshe ama mdzadze Faina. Wewe mwanamshe ama de mwanamshe wa Hamada Gaso. Wewe mwanamshe ama de mwanamshe wa Salimu, mwanamshe wa Imani, mwana, owananyangu wa hunu ngwa waniliyao. Ye bana ukaya waniliye lelo. Weya sheke hadjamba na mtsange mapesa rangale mndru tsola. Na pvala habuliye mndru wola utsongezo wandru wangamiya. Iyo problème. Epvanu ma udjiro ule apvo mwatsi wale wahiti. Apvo nge bo za inu, twamba zindrongo zandzo ilimu ya dini. Pvatsi sha mndru amba, tsamba kadja soma ndrongo za dini. Pvanu wanasho hatru piya wapviro moshioni, wadjuwa usome Kur'ani, ngwaswaliyo, ngwasomao. Sha iyo tsi nde e maalumati ya dini hadju. Par contre, ngapvo wanasho hatru wasoma Miswiri, ngapvo wanasho hatru wasoma Komori, e dini, harumwa université, ngapvo wanasho hatru pvoko wasome ya Sudani, wasome ya zentsi izo piya. Wa spécialisé ndrongo za dini, pvanu hata ngapvo wandru waka zentsi za ya shiarabu izo, watsusoma dini. Yapvo wao, hamdjomba kwadja soma dini, pvoko wasoma ndrongo zilwaji. Ngapvo wafanya informatique, ngapvo wafanya shingereza, ngapvo wafanya aviation, ngapvo wafanya lugha, sha ngapvo wafanya sharia islamia, ngapvo wafanya dawa, ngapvo wafanya usuluddin. Epvanu ngamandzo ike yapvo yeze ndrongo piya zisomo re dini razila piya bahari hapva yanu. Emba biyo tsi djiwa baye udjibali yando yo upva yando. Yetsi eka ndo djibali ya kishentsi. Sha iyo tsena wakati mndru yapva yando, kedja lazimu mndru yapvaye mwanamshe, hamba ohedji, yatsende mbiyo, enda ndo heya mi no lembele ya mahindrini. Sha, nende hamba pvo wanaume ndo wabidi wasaruhe haku. Yedjuze ke mndru mshe adja ime harumwa ze réseaux ngutso djizinisa. Ayo, tsi ndrongo ya lazimu. Edje kandza elewe na elewe, utso kandza na tsi elewe. Sha iyo tsi ya hangu mimi, tsamba izo zahe yeye, ndaye na famiyi yahahe, no wa karibu naye. Sha mimi mndru kwa mwanamshe hangu Mkomori, udjuwo mbi, udjuwo ndjema, lelo, hamba ngusaidiye mwana woyi, yatsahe mapesa, au yatsangise mapesa, wandru wangale mwana woyi yapvone. Kheri wa baraka. Mais après ça, engudjo enda dazi yalale hata pvake wasaya ulo mwade, yadje yamwambiye, eke ngapvo wasaya ulo mwade, hau wendji walo wawade kwadja mwambiya. Nge yapvo wadjo ulala wafe, hau nge bidi yo ridailiye, owabaki wala, watsusubuti wadja warambiya ukari watsangiye. Riwadailiye, ba pvanu ngapvo wendji walo wawade, sha kwatsusubuti wadja wadjitra mafoto pvanu, wabari wadailiye. Yo nde mari ngona hamba bo za inu, apvo nge, eke mndru ngena ndrongo yatsuzelewa, mndru pare yahamba yaelewe. Itsike hama mdja mrende hama avocat, ba inde ndrongo utsifanye dja mdopvi. Haina ndrongo za dja, so dja djene nde uka ngu kwa avocat, ya dailiye mndru. Ba izo, mwinyi waye haelewa. Amdjoka ye haelewa, ye kismati ya ukana, sha pvanu kweli. Mwana hikima ulo wa hafwe namna ila. Eba no ya muwa, eba no apashia, au kadja pashia mu. Faina. Nadjiwa zo kaye nde mwana mshe wa Aimani, au Fahadi, mwandze. Au izo zontsi pia, izo ndizo sisi rambao. Ya uka, e kiasi yahe, eba na uka, wakati pvwa yalo harumwa ze réseaux zinu, ya condamner ndrongo, ndiyo basi. Apvo nge apvo watukufu, mndru nado ishiliya ndro yeredjeze video ya ishiye zahambwa, nge yadje yambe ngudjibu. Eza ndani wani mimi ndjaronga kana mndru yadje yambe ngudjibu. Mi tsiwono ndrongo zedo na ivo ntsidjunga mwanoniso. Tsidjadjibu eni ufanya direct wani yadje yambe. Kabwaza. Rantso ula bada one udzashuka mwana hona izo. Izo ndizo nadjohandza. Sha ndjadjohandza ike mndru kodja nidjibu ba mi tsina ndrongo. Tsolapviza Azali, wandzo ya mswifu Azali na mswifu, djo wa mswifu yo, wandzo ya mlapvize na mlapvize. Tsidjo wa wandru wandru kodja magwa django nidjibu, wandzo ike wa mdjelele mavoka. Wangu harumwa ze réseaux, wandzo kudjo djidjibuli. Wakati mwendza shonga ola yadja yakandza mteresi wani mi ndjatsaha mndru yadja yani waniliye mimi, ntso mimi wani tsimdjibu. Wandza wani mndru ufa kweze, wabaka mdjo mdjibuliye wandru, kamdjo mwaniliye wandru, kamdjo mdjibuliye wandru. Ndati uvantara, nda ukana baraka. Ndati uvantara bako shindo, masakala na madjaya. Ke mndru kadja elewa ndrongo ya pare, yafanye direct, yadje ya muzise. Eka elewa ya dase, ba, iyo ndja, kana mndru kadja nidjibu, ya ka mndru yake avoka wa kisimata, mndru yake avoka wa Djibril, au yake avoka wa ndopvi na ndopvi na ndopvi. Be utsukandza avoka wenge manga, ngudjo djo enda tsa ya avoka, yadje ya mlipviye, yadje ya mtrendini. Ekadhiya ya Faruku na Jostari, washinda napvo hata tsa iyo apvasa inu. Haina mndru ngodo mahakama apvasa. Udjoka ulipve la manda ngudjo lipvwa, udjoka wenda fe prison, ngudjo fa prison. Sha sisi ridjwandza ike pvwa pviri mwelewano na mwelewano. Haina mndru aundra nene haki yahe, pvatsike udjoka zo ndrabo, pvatsike udjoka za mndru ndrabo. Zo ndizo sisi rakauzandza. Basi. Elelo, engelelo. We mndru kadha huliliwa, udjo dasi. Udjo djuwa ufanya madamani. Udjo djuwa hamba izo kazirendo. E mwana mmangu wa ulwao. E ndo pvi kadha ulwao. Juzi rikana madamani yo laumini, sendeni. E mwana mshe wa mndru parwa Adama Traoré. Hadja apvo arenga kaurongoa apvo roro. Parce que hauliliwa. Nge pvanu ngapvandzo paka mndru yauliliwa nge yadjuwe yambe eze ndrongo ngezendo nayi. Pvanu, mimi ntsudjuwa mndru ulo aéroport yadumizo hazini. Ntsudjuwa mndru ulo El Maarouf yadumizo hazini. Wallah. Sha, wala ndo wananyasi. Wale wawade, wale wadasi, wale wababa hatru, wale watsatsa hatru, wale washumba hatru. Yapvo ike ngwao wawade, wende warudi, o watru wangalia, warudi watolwa mhazini. Il faut ridube rilaani ze ndrongo zinu, haina mndru mwendza akili, yaone uke ntsi yangu ngendo nayi. Nyuma sa Komori, mwana uka ça va pas. Nge pvanu usi Komori, wende uone ze twabiya za kishenzi zadjiriho. Eze bira za alina ze twabu za kayo. Uredjeyi udja udaza. Haya, usi Komori wono uka kapvatsi lapitali uremwani wade ubalambi upasha udjaza. Kudjamba ndrongo hata usiku walo mdzima udjoka mmadede usiku udjoka udjuwa rambe kana ngapvo mndru tso yandzo asaidiwa ba nge mmade. Ngapvo mndru tso yandzo yazaye no katsushinda. Ngapvo mndru tso, eka ritsola mwara towe régime inu ze mali za wa Komori zala mwara ra résoudre e problème inu. Une fois pour toutes. Ye nde solution mimi nayi proposer. Sha ndjadja pvanu na nde mwana mshe woyi wala ndjamfanisa na Samra. Ba Samra, ola hadjipvenu wa hayimiliya wala. Sha inu ngiyo hama menu. D'ailleurs, inu menu shinu shahula. Swa ngoliwa, swa ngo ulo. Apvo nge mndru nambe uka nge yezi, hau nge hunu. Sha mndru atsike pvo harado amba, we kadondja politique, we kadondja djao. Ezo ndrongo zinu Komori ngizo ndjema. Owananyaho pvo ulo wao, owafungwao, owatolwa muhazini. Ezo zontsi pvango tsuka mbayi. Apvo nge Mnyezi Mungu ngudjo djaaliya yaronese za haki yarisaidiye rizidunge. Hayi zinu amri Mnyezi Mungu yarinikazo ya ukana na mtrume, unsur akhaka dhaliman au madhlum. Wa taawanu ala albirri wa taqwa. Na mtsanganyihe, msaidiye ndjema na ura Mnyezi Mungu. Ura Mnyezi Mungu yo ndo uharaza zembi. Wala taawanu ala al-ithmi wal udwan. Mtsisaidiane harumwa uwandzi. Yapvo swa ngo wanono uwandzi, swa ngo usaidiyo. Sha kunamba mi ntsina nliyo. Mi ntsina nliyo. Kutsina uliyo nda. Haina mndru yaona ndrongo mbi yatsuzizi yapvo nge hama nge nizo. Kutsina uliyo nda. Enga weyezi wa uwa wandru, no funga wandru, no hibiya wandru, no dharau wandru. Hau ngawe harumwa owanantsi watolwa muhazini wa ulwa wao wafungiwao. Swa ngo wanoneze ufudjari, swa ngawe harumwa ufudjari. Basi, haudjimete place yaho wandru waulwa wao watolwa muhazini wafungwa. Sha ika pvo haina, aya zontsi pia ridaza. Na mndru wa uwano ufungwa mimi tsina paro djwamba mndru ya ulwa wa uya tolwa hazini, au ya rendwa djau banga mandzo ndje Komori. Amandzo ndjwa enda vacances yapvo mi ntsurongo, yeke tsikonesa mndru tsona kipi. Wenge yapvo tsikandza nambe weza inu. Eda angalie eka wana mbaza direct wazo uzifanye, uzifanye, utawe ndrongo zaba wate ya rongoziwa. Eka yenge na akili yaelewa, eka yenge na wandru wa karibu naye walo na akili waelewa, ya ukana yeba na ulaani eza ndrongo zidjiro mwa ntsi dju. Yetsi bana ubaki hata usiku wake mndru mdzima nge mwade yadjambe ukana, na ritsangera ngale mndru woyi. Djibril adaza pvo na mwambiya ukana, bo Djibril, uhamba usomo. Enda angalie, pvo wasoma, usomese izo wasoma, ika uzisoma. Sha utsidje utsodo tsakisa mapesa, utsa udjo amba ngo dhulumu wandru. Eba no utiro la hwende. Ndjadja pvanu na teza mndru sheri, au na lapviza de, woni ko mlapviza wanu wo Belu na Azali na wanu wari ulilia, warifungia, waridharaulia, warenda nayi. Wodo pvande na kandzani wambe. Amge yapvo hamara ya saya, mtsidjo diwaza, ele bundjiliyo nge lidjo ukaya, eke ngasina muo, le 26 avril, nde mfumbili dje idjao. Ele bundjiliyo nge lidjo ke mfumbili dje idjao, harumwa mdji mtukufu wa Marseille. Harumwa e salle ya Mshangama. Eke ngapvo wandru wandzo wasabote, ngamdjuwa uka mimi ngami Paris, she ze famille zangu, ezindji zo ngizo Marseille. Owandzani wangu wendji wangu wa Marseille. Owandru rakada mi nao Misri wangu wa Marseille. Ele bundjiliyo nge lidjo fanyishiha. Mndru atsidjo ishiya mndru mwendza shonga, au mna shenda hadi ngwa tamba, ilo kalitsi, arijila ndawo, alili pulu, arijau. Ele bundjiliyo nge lidjo kaya Marseille. Owadzadze wangu wa Marseille, Mnyezi Mungu atsuwa hanamu. Owababa hangu, owanama, owandzani pia, ngwao prêt, walahiki mtukufu wa Said Ashirafi, Said Hashim. Mnyezi Mungu atso muhafadhwi. Yadjaanliya ke sababu entsi yahatru iredjeyi wa Komori. Tsimwambiyani uke objectif yahe libundjiliyo linu. Ewo nungu djiarende. Eli libundjiliyo la hindri. Ewa nkaridjalemewa. Ewa nungu votiwa iho. Bo malaba madzi, emane mshenzi ya mbohani entsi yahanyu. Yatsoyirenga, yatsungo undjiya, enda ifanya mabundjiliyo na uzunguliye fasira malaini. Wandzo yado tire mafoto, enda yonesa uka ngwandziwa, nana si pvatsu ngaridjo tire mafoto, rionese kana, mna haramu wala katsuandziwa, oyo wandziwa ndoyi. Sha wala wamzingiza, wala ngwao hama zilandzi zao na madzi, yende nga ike zilawe madzi ne lekocho. Zila nkazu. Wala wandru wa Zulu, wala wandru wa pvamuodo, wadunge dawo uzingize mshenzi wola. Sha ye mndru ndoyi, au kawo yi, au déplacer, haina mndru gulatso billet yahahe. Epvanu kamtsuelewa nyi diaspora ya uka owandru wenda Komori pia ngwatsungo uredjeyi na idumbiyo. Ze billet, yo kotsi lapitali. Mwana are matsika obligé nibele akani mbale ritao. Pvanu yo uka, ngiyo widzi swafu. Yo ngiyo ulevi. Yo ngiyo djau djau. Tsi nde maulama, une mamufti, tsi nde makadhi, kapvatsi wona ndrongo amba tsi djau. Almuradi, Mnyezi Mungu hamba, الذين أخرجوا من ديارهم. Wandru watolwa harumwa entsi yahao, watsina upvendza sha ndo uka ngwawanao nambi. Yo hijra. Apvo nge yapvo, tsikandza nimwambiyeni ya ukana, mndru atsishiye, mndru mwendza shonga atsha mbele bundjiliyo kelitsa, ulipvulwa, au djau, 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 bapvo. Mshenzi wangu djo pvuwa wandru wadje wado tiya ufitina, reka wadjibeni wa reka watsatsaya, ngasi pvanu. Marahaba mendji mtukufu Gaba, Gaba na Mtsebi. Salam taka. Apvo nge yapvo ngamtimizi, nimwambiyeni ya ukana, enga mwona wandru wahafa, eze ntsura nizo udja. Owandru wanu ngami allergique wahao. Ngapvo wanadamu pvoko wafu wandru. Wao kapvatsi yakana haja no wafu wanu. Sha hata wadjo hufa, wende wapvuwa na masusu. Wende wapvuwa wana masusu. Ngwa telefoni yewe maavoka, mi nde mndrumshe na yandra nlola, mi nde mndrumme yandra nlola, mi nde ndo nandra mlola, mimi wola nde mwana ma, mi nde mwana hahe. Ili ngwandzo wafanye widzi warenge ze haki za wandru. Mnyezi Mungu ngummononi. Apvo nge namziye bezeno wo nyi wandru mwapvuwa wana masusu wende wapare. Wambe ngwandzao, pvanga pvo mwanamme hafa. Pvala karidja ndaramana, pvala ola nde mwana mma hangu, pvala ola nde, pvani ngamwandzo mbezara kamwende mwarithi mrenge malaho ya wandru neze arudhi za wandru, neze mali za wandru, harumwa ze konti. Na mi tsiwambiyani ya uka emeki, haswatan nde emeki ya Moroni. Ngapvo mwanamshe, hata ngapvo mwanamshe Mwikoni, harumwa emeki ya Moroni. Ngapvo mwanamshe Mwikoni, ngamwishiya uwo Mwikoni. Ngudo para wandru, epvale konti yaho kutsudja warenge mapesa pvala djau djau, ngedjo ubalwa. Wadungo angalia mndru pvoko ngwena mapesa mendji harumwa konti watsundji wende wapare. Warenge ze mali zila we dhahabu, wafanye ze dhahabu ya wandru. Wadungo wambia wandru, balele dzina laho, djo urenge mali inu, udja, udja, wandru wanu pia watsone liha magambe. Wadungo uwadjirise ze dhahabu za wandru. Apvo nge tsikandza niredjeyi hakuu ya ukana, nyi wanadamu. Mwadjuwa uka mndru pvando pvihafu, anambe pvala mi nde mwana hahe yanda déclarer, anambe mi nde mndru djau djau. Yao masuala yakaubidi harumwa dini, e mafundi walo hunu pvao wazeleze pvasha mndru katsudjuwa yambe tsi. E mwana ya déclarer wahamba iza makartasi, au mwana ya hulamba iza makartasi. Tsihulamba iza makartasi, tsidja tsihuliza. Ntsudjuwa hanyu ndahupvi, ntsudjuwa uzalani ndopvi. Sha unika zihwi 200, au zihwi 300 tsihulika mba iza makartasi zahangu. Nge apvo ngwandzo ekatifu, djo urenge ze mali zila. Ngwandzo djo urithi, na ngodjo ukana mi tsihudjiwe kunidji. Sha nde tabu ne ndini tsidja tsihulize mba iza makartasi, kutsure, sha ngwandzo udjo usegiri ke ngorithi, pvaho wana nazaya wake kwahundru hindru bahari ulizwa makartasi. Na mwangalele dzina, abalele dzina langu. Hayi, wanu wede msei, mashallah. Amge yapvo, nge lazimu iyo, ngakana rangu weza mtukufu. Nge lazimu iyo, o wandru warentsi, o witsi. Ngapvo wanawashe wende washandje madzina na nimero, wadjo ufa mapirizo pia. Na wandru wadjomba wandzo warithi. Na wandru walo malahoni wandzo warithi ze haki za wananyao. Ba ngwao watiti, hau ngwao wawade, hau wafiwa no wawazaya, hau kwatsi yapvo. Na mziyo widzi ba wallahi billahi. Mengoni mwa ze ndrongoo ndziro dhuluma riba. Na mziyo widzi, ba kapvatsi ndrongoo ndziro hama udhulumu mndru. Utsikena mwananyu hau mbaba hau mdjomba yake mwade, kudja paro kana haja naye. Utsodjuha ye ntswa pvili, ba hamba hafu bale ze mbiyo eke ngwandzo nde warithi, ngwandzo eke wewe nde mwana hahe, waka wewe nde wafanya djau, wende washandje makartasi na ndrabo, ba ngamdjo ufa mapirizo pia. Kamziyo widzi unu, kamziye dhuluma inu. Mwadjuwa ya uka, eze ndrongoo zahe dini pia Mnyezi Mngu yo wambia mtrume timizia apvo waeleze wadjau djau. Badi miratha, iyo Mnyezi Mngu waye hatsueleza, pvatsi djoka mndru andji yapvo. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين وإن كن نساء فوق اثنتين. Akaeleza ze ndrongoo zontsi pia. Kamndri Mnyezi Mngu nyi wandru mtsungo bale ze mbiyo mwende mshandje madzina, mdjiya mo banki, mrenge ze dhahabu za wandru, mrenge ze mali za wandru, mdjiya iho nyontsi pia. Kamndri Mnyezi Mngu nyi wandru mtrawe mafitina harumwa ze ndola za wandru ne malaho ya wandru, hari pvale mndru mbaho djau, hari pvale mndru mshaho djau, hari pvala hola djau, hari pvala hola djau. Mndru yangale ba tsimwambia nuke malaho yahanyu yontsi pia. Ngapvo wadjufumuo, ngapvo malesibieni, ngapvo mapede, ngapvo wedzi, ngapvo watswavu roho, ngapvo malaba. Haina mndru yangale ba iza ndrongoo zahe famiyi yahahe. Hau mwambe dja wa Mbadjini, wamba ri Mbadjini kapvatsi laba. Ebo, pvwasoda holi tsona daba nge djuze bavu au mdja omdra. Na mkeradhi, wandru warentso widzi, ba pvanu Mnyezi Mngu tsuka katsumonana. Haina kati ye mwananyanyu yadjo upashiya basi ngamtsuka udjuwa mwende mtso mpuliya mazitwani yake karedjeyi. Mrenge malaho ya wandru, mrenge ze mali za wandru, mrenge ze mbuzi za wandru, mrenge ze mbe za wandru, mrenge ze dhahabu za wandru, basi mrenge mwende zanyu. Halafu nganyina wananyanyu walo wawade hata wafu. Ngambale ze mbiyo, mbiyo, waide mwana mangale kartasi, waide djau djau, djau djau, basi mtsonele hawidzi pia. Na mtsonele amba nyi maisilamu nyi djau djau. Hau kapvatsi mndru ulo Komori, wantsu yaone mwananya hundrwa ni pvanu ndrongoo ndjema. Sha hata utso wone mwananya kwatsu wona ni ndrongoo ndjema, basi kwatsu tsuwa undjiya ni yambi na roho mbi na jalousie na ndjini. Si wandru menga rimida Mngu wo wariza watsu matajiri. Itsona ndrongoo ba mese, mese, wandru watsu kaulwa wafu wale na yi. Kamratso widzi bo wa Komori. Suna ba nguswali na niyambi, mwandze mrenge malaho ya wandru, mrenge djau. Ba, epvanu kamtsuona, ukana, wahafa kapvatsi ya bala tamba hindru. Wandru wahafa wontsi pia kapvatsi ya bala tamba hindru. Na mnambiye mndru ulo tajiri ya bala mali yende sa. Tsushe mndru hafu lelo wandru pia wa débarquer, bala tsika umwiya, bala tsika na djau, bala tsika na djau ne ze ndrabo. Mimi yeke pvafu mndru, apvasa tsena ngamwiya wa bala ila hafu, wa Sidini Hasani hafu, au Farida Mwalimu hafu. Sha ngwadjo kana, we ika sina mamfukare haka hambiza he dhahabu inu, eka hamba kweli we ikatsudziwa ya, hauna mumtsihe yapvo. Na mumbe heba wandru wangu wa mlinda oya. E Mnyezi Mngu, we yahibe le daho lahangu, we yahibe dhahabu yahangu, we yahibe mba indru kadha yahangu. Tsuwa udjiliya, hara unika ba haraka na nvu, audjiliya. Unike haki yahangu ya Mnyezi Mngu. Yo ndo wakati mtsoka urambuwa. Eba ndo pia hafa ya bala arudhi mtsunga udjuwa mtsorumiya wandru masahiri. Ha, inu dola. E mdrumshe we ikatsutsa, e mdrume we ikatsutsa, enda tsahe mdrume mdru adja, utsahe mdrumshe mdru adja. Sha, nafanye masahiri niangamize wanahe, nafanye masahiri nifanye djau, nafanye djau, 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 djau. Na mzie hodo ndjia harumwa ze kupulu za wandru. Ari pvanu wala djau, ari pvala ikatsi, ari pvala ngodjo kaenda, ari pvala mdumiza, ari pvala ikatsi, ari pvala katsi mdrume, ari mwana wala tsi wahahe. Ndrongoo za kishenzi, wako, inde wako, yo ni dégoûté no wakomori wanu. Wallah. Ndo utsondjia ndrongoo za tsu uso mndru. Ndo utsondjia ndrongoo za tsu uso mndru no unafiki. Ngeidjo uzulufu no upatara. E kiburi. Comportement ya kishenzi. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق. Comportement ya kina haramu. E mndru, eza wandru tsu afine zongo, tsambe haina daho lo Komori. Ngilo na pédé, ngilo na lesbienne, basi. Kodjwambe miraya, kodjwambe midji. Ha, eba nu sababu tsu kwenda udo ntsi ya ndrongoo za kupulu za wandru na famiyi za wandru, tsu angalia za ndrongoo zo hanyu wewe. Haina daho lo Komori ngilo na mwidzi. Haina daho lo Komori ngilo na mndru wa masahiri na matwala simu. Enu kadjo kuipe ne baiza problème zo, mwana tsu wandru tranquille. Aurombe Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu ya mtiniye ni problème pvoko. Ngamdjo udjihundra mdépassé, mwafidjeni sana. Maulama uwadaza kapvatsi wa wono ndrongoo mbi hazamba. Wandru wa mdjila na kwatsuka udhulumu. Wa mahakama iyo itsona nde ha mahakama ya kishenzi. Ntsudjuwa pvanu wanu wandru kwamba wandru walo mahakama. Wanu koni ngwa wandru wafikiri kana Komori ngiyo wandru wasoma mahakama. Wallahi bila ngeri undru eze, bese, mtsodjo kadjele jeshi yo, wadungo uhibale dziwa ne ze mbuzi izo, wadungo da uhibale dziwa ne mituzi. E mahakama Komori. Ne le jeshi la Komori. Mais non, mais non. Kapvatsi fundi ulo Komori usubuti hamba ukana, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء، wallahi bila ika ile ntsi ya makafirini. Wanu mengoni mwa shangamizo wa Komori wanu, kwatsi maisilamu no kwatsi makafiri. Wanafiki na mnafiki wahisa hamilwa e mahala adjuka ukaya, harumwa mndro wa jahannama ndo muone. Wanu mwana dhahabu wakuda za waishiya nge wadjo komate, wanu mbese hata ndjondji ya wanu wotsoka djuma utwandziha, shile. إن المنافقين إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Wapareswe, mama, bo. Kwatsudjuwa hata dja. يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Basi haina mndru wa kweli, uwo nge opposition, au nge ezi. Sha kana ba mi ntsina nliyo, wao piya sawa. Haina mndru udjuwa wao piya sawa, ilo djishenzi daba. Haina mkomori udjuwa ukana wanu piya sawa, ilo djishenzi daba. Waula wao, no firo wandru, no hibiyo wandru, no dharao wandru. Kamwandzo mwafanyise no waula wano wafungwa, haudjao. أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. Ngamdjoka urenga washenzi, wafiradji, warohi, tswa, wahibao, wadharau, mwafanyise na wandru pvoko. Watsoka apvo kwatsina ndo kwashinda wafanya. Ndamba kana ntsi hula ntsi hunu. Izo ndrabo, eni udjuwa amba mimi ntsina nliyo, wao piya sawa, izo ndrabo, ula mndru ulo hula. Sha pvanu wo udjitsatsaza, sha tsi warambu, nyina bahati mbi pvo mwaniyelele. Wana haramu, wanafiki madzi. Halafu apvasa wadjiwa, ele budjileke nilaka ukaya. Waratsi mshenzi wa Azali. Atowa wana hao muhazini, au wandru wafu, wafungwa wandru wadjo apvasa wandji Ashirafi. Kapvatsi bundjiliyo, hari ilo keliti, hari Ashirafi na tsidja hunu, Ashirafi na, wanyinyi wandru wahe wana media, wa kishenzi wanyu, wandru waiba wana telefoni wa wanashe wanyu, mlo harumwa ze media. Emana mwandzo mdjo ndrongoo za Ashirafi, mtso upara Ashirafi, au mwanipara, au mwapara Bazirahila, au mwapara Mshinda, au mwapara Matamaneli. Sha mwende mwado uzisanga pvana mitulu. Ah, ilo keliti, ile bundjiliyo keliti. Ile bundjiliyo lila ha Marseille, owandzi yadje ngudjo udjo utwanza na tsidje. Karitswenda ratsa he ndola ya ukana mbaba he mwana mshe tso ya haraya, awe mwana mma he mwana mshe haraya. Ngarindro rafanya bundjiliyo Marseille, owandzo yadje nadje utwanza tsidje. Zatru sisele gari la pashiya. Haina mndru ridjo mrambuwa uka ewe ikatsi ndasi, ngaridjo msisa pvontsi, ya pasuwe mapvanda miyomo, ya tsambaliye, ya nguwe, on s'en fout. D'accord? E mahala rakaza pvanu, haina mndru ridjo mrambuwa. Pvona ele panganyi le la fahavalu, pvona li dénoncer kodjwamba matsamba haya dunga yapvo, mimi harumwa bwana inu. Ele gavuro shina na ubini bo nali dénoncer namba la wendzaho. Ketsu seme matsamba haya dunga yapvo. Wo mapolitiki walo Komori piya ngwa mra, wo humra. Wo udjuwa kana wenge hula ngulo hunu, wenge Mbweza ngulo, wenge Djanyamba ngulo, barina, hapvo Mtsanga dju hali, haho Shambani hali. Wenge ngulo mihono mili, ro mhono ya tsambuli yao, ro mhono ya lili yao, ya fanya wa tahiyatu piya. Ngulo hahe sirikali hali hunu. Ngubalo le fitina hende hunu, abala hunu hali hunu. Ngulo haho walo Komori, halo haho diaspora. Halafu hadja ndo ambiwa Komori ya uka. Namtuliliye babi, usiku tsoka upve miwani, yo ndo usiku Azali yatsoka ufa. Wantsi sa tsi préparer, wandru ngamtsoka finaliser tsi yale yapvo. Namtuliliye beze cellules zisa kizo prêt. Haya, wandru wadjuwa wasihula wende watimize mbwana. Namtsuwe mwendeza nyumba unu kartsuwa na bwana. Namtsuwe mwendeza nyumba unu kartsuwa mtsaindri. Rimwambiyani raha mtsitse. Halafu ka wandru hata wasa wamwaminiyo. Hata wasa ka wandru wamwaminiyo. Salamtukum jamia. Apvo nge yapvo. Namtuliliye. Bayi nge ngapvo wandru walo na zitswa apvo. Harumwa emabawa yahao ne mafuzi, wadjo ona ukana Azali Aisa andja pvo hahe, katsi duniani, katsi akhira, katsi pvo dju, katsi zontsi nzambwa ni Tuleibi. Pvo yaishiya uka Ashirafi ngo pvandjo bundjilo Marseille. Nge ntsoba ho bo Azali djo ufanye la haho djo uone. Ntso ufanye le bundjilo la ho pvaho Marseille. Ba Ashirafi ngudjo lifanya. Wansi wandjume si. Wallahi billahi ka mwana ma yatsuka ruma kode hafa nge djuze mimi. Ngapvo mtsu kamba ntsu yenda ntsi djo hufa. Utrende ulo hahufu. Ate yatsuka ruma kode hafu. Mwanashe wangu Zainudin Afi ya Morisi. Wo kotsi baya, yo kotsi madamani. Morisi yo kotsi madamani, ono hatsola la hafu. Ukataka mwade na ndroko hafu. Nge djuze mimi. Nge pvanu ngamtsuka uriya ndroko ntsi djo hufa. Ebo wone yalala yatsuka ufanya ndroko ya hafa nge djuze. Apvo nge apvo namtuliliye, ele bundjilo nge lidjo fanyishiha, Zainu, eka wishiya tsamba, kisimati wetsi mtrume wetsi swahaba, eka tsamba ndrongoo pvanu mndru kadjaelewa na nipare nimweleze, ngatsidjamba ngudjibu pvanu. Ngatsidjamba ngudjibu ndrongoo pvanu yatsuzelewa au yatsuzidjuwa. Ba mi meke ngamba iza ndrongoo za mahakama, mi tso uziso wahe mahakama. Kangamba iza ndrongoo za dini, mi tso uziso wahe dini. Oui, bonjour. Attends, je suis occupé là, monsieur. Apvo nge. Nikandza nimwambiyeni ya ukana. Ndatsidjamba ngudjibu le mndru pvanu na ma droit de réponse pvanu inu manga. Ene mndru kaza ndrabo ngwandzo ya porte plainte, yo porte plainte. Ke mndru alapviziwa ngwandzo yasome hitima, ngusome hitima. Tsidje tsifanya direct pvanu, owarongozi wa waelewa, owatsielewa, wadja wamba ngwandzo wafanye droit de réponse wanidjibu bo Zainu. Ba, haina mndru ngudjo ukana, owana wa Komori waulwa wafu, wanawashe waulwa wafu, tsirongoza kisimata haelewa, mdjoka haelewa. Ebala yaka ufikiri kana ngodjo ka ukaruma rezo ke kana urongoziwa. Sababu kisima. Mwana hikima ula bani ha. Faina ula mwana ha. Owandru watolwa haya, omwazini wala mabani ha. Owandru watolwa ha lapitali maarufu wala mabani ha. Kisimata. Lelo, ngapvo mwana ulo mwade, udja hamba naritsange, halafu wandru wafikiriyo, pvala hama onde uwahe lapitali ufanya djao. Sha nga uharumwa ze réseaux zinu kudja paro amba tsi djao bo Azali. Ba ngwandzo udo sa Komori, wende ano hudja, wende udo zunguliya. Ya wele leo mdje mdje mdo tsangiswa Komori. Ba we, bana ufanya dja Fatima Mze Saidi. We bana ufanya dja wandru wadji watso udja usa Komori. Hasibabu ndapvo wawanao. Ne zembi zila. Kuna udja udja Facebook udo djao zina, no tseya, no fanya sinema. Halafu lelo ngapvo mndru ulo mwade mdzima, tsu wambe djao, basi sisi ngasina wandru shiwi. Walo ne hali yahe mwana ola. Sha karina udjuwa, ukanibuliya Azali, ntsu condamner ndrongoo, ntsu laani ndrongoo. Hata usiku dzima ndje nambe kana, e mwana wenge mwade naritsangeni mwangaliye. We yasubutu hambiya sha ngapvo wendji walo namna ila, kwana usubutu wadje wazambe pvanu. Yapvo wao nge bidi yo ritsanganyihe riwawaniliye. Eza pvili kuna udjuwa hurantsi Azali na Fatihu tranquille warenge ze mali zahe lapitali. Watowe mabani hawo hazina lapitali. Halafu udjo udo tsangiswa Komori unu, renge mapesa rende rangaliye wana wala. Ema, ulo na mapesa, bo Kasimate, bo Kisimate, tsidjuwa mpara ndo pviya, tatsilwa zele dzina. Ulo na mapesa, Fatihu na Azali, para Azali na habari, wambe bwamba. We mwana sha mwana, towe riyali ba ngawe na indji yapvo. Rangaliye mwana uwo, bo habari. Bwamba, eba ne ministre de la santé, wamkaza yapvo. E wana tsa wangwa wawade. Eba ne nyinyi, eze cagnotte, izo de santé, yo de dhwamana ya santé Komori, ngawatolao budget. Ngapvo mba inu wambao mizaniyat daula. Ngapvo budget yahe gouvernement par an, itolwao. Sébastien Lecornu, wano, François Bayrou, Sébastien Lecornu, wana haramu wanu piya, hasibabu de budget, ngwatsuka utolwa. Watolwa budget ya finance. E ministre de finance, watowao ngapvo yahe lapitali, ngapvo yahe transport, ngapvo yahe fonction publique, izo piya, pvona dudja la mapesa litolwao. Isa barena mndru mndru Komori ulo Mwali mtsuko dja mwana mdja mkaza. Ye ukana ritsage riangalie mwana woyi, mwana tsi wa mdzima, ngapvo mwana Mamisa Mihuli. Nge yezi ya kishentsi yinu. Sha wene dakika ngutsorudi aredjeyi. Narangalie mwana woyi yatsife ba mwana tsi wa mdzima. Justement. Justement, yinde mana yariwana uka mwana tsi wa mdzima, naridailiyo wa ulwao. Sha nyi ngamdazao muhimiliyo wa uwao. Halafu mdjo mdjo wa Komori na mtsage rende rafanye shao. Na pvala muhimiliyo walo neti, emana mtsoda mwambiyo wandru mwasaidiya hindri yokana, owanangu wafao, pvanu lapitali ça va pas. Hayina mndru ulo Mwali ngodo Tanzanie, hayina mndru ulo Mwali ngodo Egypte, hayina mndru ulo Mwali shao. Ngotsodja pvanu djo udo rizini, yana uwono kentsi yangamia. Halafu leo ngamfanyo direct na mbebwe, Kisma. Utsidje pvanu djo udo amba ritsangiswa Komori. Ndauna Djibril. Namwambiye Azali, ndaye na habari. Namtowe mapesa, mwende mwangalie wa Komori ba ngwasufreo. Namwangalie lapitali, ba kapvatsi ntsi ya harumwa dunia, ayi mndru koka Mwali, wandru wado wenda harumwa réseau, wenda wamba ngarandzo rangalie mwana hasibabu cagnotte. Izo ndizo rahamba. Ngeza inu ngatsadjuwa kutsi ile weza hamba, iyo ndrongoo za dini. Aka Mwenyezi Mungu yari amrisha. Uka na mwane, ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Nge pvanu pvangu nidaze, ba mwandzo ndosa Komori. Halafu, ngamdazo ndosa Komori, ntsina uparo djo amba Azali kwa ngufanyo nayi. Hata usiku, wadjoka mndru ulo Mwali, habari katsina hadja naye, Fatihu katsina hadja naye, warenge ze mali zahe lapitali, halafu mi ndjandza, wa Komori, naritsange rangalie mndru wola ba nge Mwali. Apvo mtsodjo kami mnafiki. Apvo nge bweza inu, tsidja ufanya djadji mbaye, hayina kati djo mraro ngwa pvanu mdjambe kamdjo fanya ndrongoo de réponse. Eke nganyi hunu, nganyi hula, ntsudjuwa nganyi ndahupvi, na mwende mwambe za Azali, mlasi wana djana ba ngudjifanya de réponse. Kakesi matekati, dja Samra. Hambi, wakenge dja Samra, dogo, bana hata kutsuishiya, bweza inu. Kena mtsu fatara, mndru yangalie pesa roko zahaye, mndreti, ba mi meka mdja wana wa mdjo nivumbwe za inu, tsi bure ka mdjo nivumbwe Belu na Ashentsi yalo daye nawo. Waone wanavumbwa. Ndasi wana eni wantsu yatulwa, eni wantsu ya, wafanyi fahari, bahari ya habari za Komori kwadjo nda warenge le foto lahe wadjo walikaze. We, lelo kudjibu, fundi Fahari ngudjibulwa. Lelo, Fahari twa ingu mdjibu. Eka kutsudjuwa waparo wandru wamba namdjo bundjile na Ashirafi djeri lapvize mshenzi wa Azali rionese. Ambiya ukana namfanye lapitali. Utsivumbwe kisima kiwo, namdo msifu wo. E bwana tsuwaza, ze Samra, ne ze sasa na waufi, ange djize, titi kisima kina ndo binadamu, binadamu. Ndjamlapvisa. Ndjamlapvisa. Sha tsi mwambiya ukana. E pvanu mndru antsi Azali tranquille, mdjaka mhomwa wa Komori mapesa tsena mndru amanga mwagala wa wandru, wao piya umala uni atuka sile zilo weizo. Kasine mabinda yao. Wana piya wandru wafa. Kena ritsanganyihe, ba, l'union fait la force, al-ittihad quwwa, yule margo na idema te basi. Amge wa ina mndru ya na kisi mate arme mafoto ne ze video ngazo ike bala ye avocat wahe. Force à toi, kisi mate. Force à toi. Tsodaza. Tsodaza kachau. Apvasa warantsi wa ulwa wahafa, warantsi Fahadi, warantsi mwana Hikima, warantsi Faina. Apa force à toi, kisi mata. Wadui, ni yabi. Ndo unafiki watsongeza udjoka ukadjalahani. Wallahi bila ndo udjoka umbaliani ndo unafiki ne ulaba unu. Tena ne mndru ngufanya posto. Ata mkisi mate kisi. Ewa ya rende joy. We mndru yaona wandru wa ulwa wahafa, wandru wafungwa, wandru watolwa mahazini, wandru wangamizwa pia. Ya tsupa rwa marongo lelo ya tsambe na mtsetsa kema pesa nde rafanye chao. Ewe ndo viwe, andi kana Djibril ndo adjala ndo Djibril. Amba ngapvo, okay, pvadja wandru pvanu wadja washemeza uka Djibril arenge mapesa hawo kadja wanika, apvo iyo haki yahawo. Tsina uziya mndru djo dhulumiwa kadja wana djangu djayi. Basi mimi. Na arudise na tsambiyo wandru kana, tsina usikini ya mndru djo djuwa ukana ike mndru kwandzo yende msafara, mndru yende harumwa agence. Yende hatsindze billet, anikiwa ye ticket, anikiwa dja mndru adjo yende yaone mndru yamnike mapesa yambe kwandzo yapashe ke kadja pashe mtsamba Mngu arende ndo pva. Hama Djibril, we, ide mwenye Egyptair, au ide mwenye Ethiopie. Wandzo ude umra. Dunga na daone groupe ya hanyu, mwende agence, mwambe nari tsindze funde billet pvanu, au nari mnike billet, mna riali wa haya, djo tsindze billet adje, basi ngari djo wona nayi. Shaka mno djo wona ngadujale mapesa, mwende mwanike mndru mtso mwona ngeda hu, halafu mdjo mdjo shemeza pvanu. Eba he, eba he karenge mali za wandru pva. Ha, na redjozo wenyi. Eba nga nyama sinema nyontsi pia, djo wanu kamsoma uhindi pvanu. Eba nga mwandzo mndru ya dhulumu mndru yake kamba redjezi haki ya wanu. Wanyi nyi pvanu mwandzo mpashiye, kamtswenda harumwa agence, kamtswenda mwaona shirika, kamtswenda mwafanya zao. Sha ngamdjo mapesa mnika mndru amenda, enda nika uyari we. Wandru wontsi pia pvanu mndru mwanazi, sha kamtswenda ndo mwambiani. Ara mwandzo nione vaccination wa Komori wadunga utsandja inu nione dose yaho ulaba no ujinga, no umezi, no ufwarizi, no unafiki. Au kame senga pvo wana gutu, wadunga utwa harumwa mashandjo ya Mkomori. O umezi no unafiki. No ulaba ukana mndru ngwandzo yaonese za haki. Na pvadja mndru anadja mkalibo fa, ha, pvala urongowa na idja, udja, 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 uyibidi wambe djau, au ukaza ndrabo. Mi, direct, mi tsodja pvandza na mnisamihi. O mwanamshe hatsi ukaza ndrabo, au nisamihi za, o mwanamshe wangu, kisima tabati ukaza ndrabo. Wallahi bila kena tsona hayi. Udja nimtsahe samaha. Sheke tsambe za kweli ngamandzo niri. Ha. Ntsidjo lapviziwa, ntsidjo leziwa, ala kwa nene. Force à toi, force à, yo, force à toi, yo ibidi mwambiye mtata Madagascar. Ibidi mwambiye wenyi Muti. Ibidi mwambiye wenyi Hikma. Ibidi mwambiye wenyi Faina. Ibidi mwambiye wenyi Aimani. Waudu wabidi wambiye force à vous. On est ensemble. Muliliwa. Mwambiye wenyi Fahadi. E mwanamshe wa Fahadi, mtata Fahadi. Iyo ndo waudu wabidi wambilwe namna iyo. Sha tsi leo, uno tsena hadja na ukana, pvanu ngapvo wandru wadumizwa hazini, ngapvo wandru waulwa wahafa, ngapvo wandru wafungwa. Apvo nge yapvo, izo nde ze habari. Na owedzi, owandru wafa juzi, owedzi wadjuha no wanawashe wenda washanje madzina ne izo zontsi pia. Rikandza rimwambiyeni ya ukana, na mdo Mnyezi Mungu. Mndru hafu kapvadja pvira ntsu ndraru, msamwende mpvuwa mabandi na masusu na mapvayu, wende wadjirende ukapvala okaribu nayo wahafa, no ili mnikweze mali izo. Ili mrengeze arudhi za wandru. Twabiya za kishenzi, na pvo ni mndru ngenda tasibihi, hayina mndru katsudjuwa tadje. Ah oui, bien sûr. Wakomori ngwalipvao vignette ya kwatsina pare, kwatsina mwenje. Walipva kwatsina lapitali. Pia, watsuka ulipva toko pvoko kapvatsi tano kusiliyo. Nge pvanu kamtsudjuwa mwenda mwada izi ya kisawa. Pvao watola muhazini pvao Kairo hafara na walo aéroport. Ndo nihele wakati wadungo wenda ufungwa na staba wanyi kudu kufikiri wala wandru watsuka ufa pvala ife sankulu. Ritwa gazi pvanu, kwa pvo siku na yezwa gazi pvanu, wallahi billahi, tsi yezwa gazi pvanu hata. Tsire mumamala mata pvanu hata. Wene mndru ele ari amtolo hazini. Eyo, eyo, rantsi lo kutsi mndru hazi. Yo, ba inge tsidji mndru lona mame ngoshenda, tsamba, indini, tsi mndru hazi, tsamba, unyi uli upa ya saya. Were shefu mwa mtshini ya nyure indini kana ngotso twa bota sijwa mbi ngonto hazini na rumwe tsi hangu. Eti sababu mndru hazini mimi, tsina nde. Ah, kudja djarenda raswale djumwa. Da sina shefu. Djarenda. Redjeza rishiye. Kudja djarenda raswale djumwa mdjikati. Kudja djarenda harumwa le windjilio la parti 4. Eyo itra harumwa CV mana na kaurengo hazini ya mdjodo ndanu mama bundjila mdjodo djano swali djumwa masafarini. Ha? Abu telazi, shawada sa kweli watolwa wandru 800 harumwa mnantsi ulo na wandru waili watolwa hazini wandru 800. Wallahi wale wale sa walani. Abu kwatsu, enyi mnatolwa wandru 800 watsudisa wandru 20 walo lopitali. Yes, karina ukubali, kamna kubali ndipvani. Kwa hiyo tsuka bidi mwende mwaya djiya wamekana, wallahi billahi ngedjo fe sankulu. Re ma directeur, e directeur mwa aéroport ola tsidji maluni, tsidji mamuni, tsidji lo shonga ndopvi. Wallahi, ola ibidi ke, wandru hazi wa aéroport, wende wa mzingara wa mtowe ruhahe, wa mtowe. E directeur ulo, El Maarouf, weke kamtsushila mwaelewana, ça va pas, no kuzo, mwende wa mtowe. Yo nde namna ya wanadamu, wadjuwa haki yahao. Apvo izo ngamdjo djuwa mbezo tsizifanya Miswiri, tsizifanya Komori. E shefu hangu hunu Orly, ala wanifanye bêtise yapvo wo mzungu, bese wala mzungu shefu. E namna namsampanya apvo hata e andjiyani yambi nami. Ansi si karidjo ka karidjo ufare kale ure kama uri. Apvo nge apvo karina ubaki mrado dja yo riro na yo pole shishi yo lelo mauri ya djari kwe mbuwa, mauri ya ritowele dzitso ya ripwe mayi. Karidjo ufa wakati udzima, sha karidjo hamba izo ri amini yo, izo rasoma, izo. Karitsuwa za mndru kati Mnyezi Mungu. Wende ya djana si, wondu we udjo ka urirengeze roza, wondu we udjo ka mredjeyi. Ndo ntsini yo, kapvatsi namna ritsodjo ntsini yo. Mana amba منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. Kapvatsi mndru dja, enda mbecha, utsa mbecha, enda mbecha. Kapvatsi udjo ripvuwa nenda mekana dja ukenja amini. Kena mndru atse protocole ya udafi wandru, ya windini, wandru warentso widzi, wandru warentso unafiki, wandru warentso ulaba. Eke ngapvo dzaha madjilisi hao, suwanga wenda ono wasisole dzaha ilo, suwanga wawe harumwa wawanao nele dzaha ilo. Basi, ya abyad ya aswad. Oko ndjau awiki ndzito. إما شاكرا وإما كفورا. وقل الحق من ربكم, ameza kweli. ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Apvo ni mndru yafanye direct apva wasadja nambia wadjailia ukisimati, ba faramba cha. Ndjadji djali lapvize mwanamshe ba ngasina wanashe namna ile sha ntsu kandza nambe za kweli. Ke mndru katsu ambe za kweli na dasi. Na buliyo wandru waulwa wafe pia. Sha mkona uona MP ilo na 1 million. 800 000 ngwa uzirewe, uwarentsi, halafu lelo mndru adja ame ngwaniliyo mndru mdzima, au ngutsangiso wandru, hasibabu mndru mdzima. Ngo wadunga. Kena rila mwiri waneno wandru wanu pia. Be nge si wandru lo wanu pia ngari wanao nizo ndrongo zinu. Sha mwanamshe watru mdzima Fatima Mze Saidi hadja pvo hadja zingaro hafungwa. Basi. Yeni zo rakandza rambe, apvo nge yapvo amdjoka eke ngena akili, ngena roho, ngena imani, nguyelewa kana izo ndrongo Fahari yazamba zinu kweli. Fahari dini izo ndrongo yazamba. Isimati. Eka ngwandzo yafanye djo wandru wa Azali yake kaelewa au yafanye djau izo zahahe. Eza ndjadje dja nirenge foto lahe nilikaze pvanu, au nimposhe, au nambe dja sha ntsu kambe za kweli. Zera mdzadze hangu, ra mbaba hangu, ra zifamiyi pia ngarazambao. Apvo nge yapvo izo ndizo rakandza rizambe, mndru natsunguwe. Ngawe dawono warendao zembi, au ngawe dawono wawanao ne zembi. Basi. Mndru atsinde djitsatsatsa. Au mtsi, au mndru amba kana, mi ntsina nliyo. Kutsina uliyo nda. Ngawe ya Shirafa, au ngawe ya Azali. Ngo wano ne zembi, ngo wano no wafiraji, ngo wano no marahitswa, au ngawe dawe nao. Basi. Ngo waniliyo wa ulwawa, au ngawe dawono wawa. Sha utsambe kana mi ntsina nliyo. Ha. Kutsi Fahadi, kutsi Mutwi, kutsi Salimu, kutsi Bapale, kutsi Aimani, kutsi Mwana Hikima, kutsi djau. Harudi kutsi ele jeshi wa wao, kutsi Fatihu, kutsi Lukumani. Apvo izo ndapvo wewe, apvo we ndaba wewe. Haina mndru mwendza akili wewe utsahe haki mahala iliyo ainusuru. يبحث عن الحق ويدافع عنه بس. Yo nde fasiri kana إنما المؤمنون إخوة. Kutsi wa ulwawa, kutsi wa wao. بارك الله فيك. Suwango kona muwa, suwango kopinda. Au wambeza he Mkomori yadje Egypte yadja yaone mndru yaremwa ne le gari. Wandru wadja pvala pvwadje Mwarabu yadja uzise Mkomori yola, wo mndru yadja nyumeni. Adja Mwarabu wala, ماذا حصل؟ ماذا جرى؟ Eza djiri, eza djiri. Pvahe Mkomori yadja juzi, katsudjuwa yadaza ya santo mambala arifu, au musha arifu, uzisa wao wandru wawili wamba mi juzi le na hadja. Sha ngwandzo eke pvala ngurongoa shikomori no uvantara. هذا رجل ضربته سيارة فليس سمك وليس لحم. He? E Mwarabu amba, he? Indini? هذا رجل, wo mdrume, ضربته سيارة, hasanyulwa gari. فليس سمك وليس لحم. Tsuwo katsi mfi katsi nyama. E Mwarabu amba, eli gabi سمك ولحم. Amba ukana هو تعبان أو يموت أو بين الموت والحياة. Hayizo ndizo wandru wa Komori. Rukatsi kwatsi mfi kwatsi nyama. Hari katsi ya Azali no katsi opposition. La mwauke Lukumani bo, au la mwauke ndami. Sirwa nao, no wauwa, no wahiba, no wadharau yo. Au wende wangariyo no wauwao. Mbeni warendwa zila ngotsuka amba ntsina uli, wandru wakauswaliya mtrume wenda wadubilwa. Watafanyilwa, waulwa, watwa mro, watsambazwe ze télé zahao, watsambazwe lapitali. Ngapvo ngotsuka amba kutsina uli. Eza djiri Mbeni zila kutsina uli. Eza unda Fahadi kutsina uli. Wa hama nde majori wanafiki wanu ne, majori wa hesela kanti. Au ngwa hama nde ma élus wa Farantsa wanu, wadunga udja wambiwa wadzadze hatru ne makoko hatru zenda wabuya uka. Kamdja mnika na appartement. Mimi kamdja unika djau. Wandru wadole mbele wanu wasuku, wado. Sha pvo ze ndrongo ze unda ntsi yaho kapvatsi ulo na hadja nizo. Wadzadze hao, unu wahobo, hao warendwa tsi hindru. Mbayi za mishahara zahao piya, za hemba za ménage zende zi. Ngetsungo ufabiye. Sha ne ziri paro wa paro nizo ba. Sondo ulo na uwenge nge lidje rifikiri. Mndru kofikiri wa mndru ulo na uwenge, sha basi. To ama wo Komori ritso dja hunu basi, dje ritume rende, ritso lo beha rende roni kama adui na makatili basi, odjuwa pvo onda bangwa na Mali na Tanzania, onda ukaza wandru pvahanu tsa, ondro piya warende hazira, karitsungo heda harumwa congélateur piya. Se usiku Mkomori yalala, ondro ndo usiku yatwa harumwa djanaza, oka kweli mna itranda ye mwema kweli, tsi bure. Embe se ndo usiku Mkomori yasiuhao. Ndo usiku yatwa harumwa mba cercueil. Sha nge ngo nene mna ndo enshi yo kishenzi pvanu. Sha pvo wadasa, toujours wa enshi kishenzi, no wake kwambe zidjiro hula. Yo ndo usiku mndru yalala, wono Mkomori yalala harumwa mba itranda shema, ndo usiku yafa pinda, yatwa harumwa emna djanaza yarengeziwa. Wali tsuka bidi mndru yambe, na mumwe tsi ya, ke mndru adja yiko djo dola lapvo, bo ba omwe. Mndru djo tawe malundi ne katakata. Salamtukum jamii. Apvo ngamwende na pvadje wasa yadje yambe ele bundjilio kelitsi, wadje wasa yadje yambe karidjalahwa, wasa yambe karidjalalikiwa. Na mtsidje ni yatilo likana tsidje. Pvanu piya Mnyezi Mungu kutso mndru ambuwani, msadjadjana. Wandru watseshe wado wendza shonga no wenefu, walo manga. Ndebe la fakihi mdru adabi. Yalo Paris, yaonao ze nyumba zinu, yaonao ze place zinu, yaonao ze ndrongoo zinu, no mwenje ne madji ne ze ndrongoo zinu pia. Yadungwe dahimile le purunku la mkabwabwa, uka. Ngam amine ze fikira za Azali. Yabana mana kutsodjuwa wenda wangariya hindri, mdru ulo na makome harumwa ntsi bo fakihi wa mdru adabi, kutsodjuwa wenda wangara Azali. Bo walo ze lapitali, yalo ne ze likoli, yalo ne misomo, ne ze ndrongoo sha kutsodjuwa baki Farantsa kutsodjuwa mata, wana ndrongoo wa urambu wao, sha ilo dabe ilo tso urambu. Ka, nga, ari ngawe Azali, udo ndja wano dja wandzize paragraphe, wo mdru atsoshindo soma kulu huwa, kutsuka udja some. Ba la paragraphe ya uka Azali, Azali, Azali. Emana Azali utsona magari ya. Kudjadjo shindo enda Komori ndo afanye mwezi yo, udjona, udjoredjei idjanga pvahunu. Hauka ngodjo kana eka udo enda Komori, ele dundi latso hula iho ne zendzaya, ne le djuwa, ne utsodjoredjei maiti. Kena si wo fakihi, wone ntsi zilo ne mabisi, ne ze métro, ne magari, ne shahula, ne mahakama, ne ze lapitali. Tsodamba ngawe Azali, ngawe Azali, emana utsodjuwa wenda wangara hindri, randzo mwahelo ne ntsi ya idéveloppé. Twa umongo ulo nuwo ikao lazimu ke pva umongo wa shahada, una ntsi mna haramu wale. Ndrongoo ya mngo, eka mdru ndo pvana se bungu ko hama, ngo ne malaba ya lenda rodol. Sa inu pvanu eka ngamina ndza pvanu ngamdjo dja pvanu nitsahe mba indru ya ndjipvia pvanu nile pvanu, harumwa mna restaurant wa ini leni kure, taone nde zangu. Walo iho. Wangu walinda usiku watsuka upva maele hau mtsami, wangu wapvihwa, ngapvo rendez-vous. Mdru ado djidjusa, mdru atsahe karavati pvanu leo ngamtsuka ula rendez-vous leo. Wale leo ngapvo watsuka ulwa salati leo, leo ndo mlazo mwana. Nguku kwama wala kutsuka uho mbinguni, usiku walo mlazo mwana. Asa bari ndeze ntsaya no uzulufu no mavuta maya. Apvo ke apvo, izo ndeze habari. Paka daula ya haki, tule manga djo wana ndo ikamu wapvendze, yezi Mngu yarangamizize ema fahavalu yanu. Tahiyati mtukufu Mohamed Farid Bajrahil, Mnyezi Mngu ngudjo utukuza. Onesa pvanga pvo auliya ushaitwani wadjuha ngwandzo wamenyele bundjilio lahatru sha Mnyezi Mngu ngudjo wadjibu heze niya zahao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, wal afwa minkum wa shukran.